guys, good morning, how are you? I hope you're doing very good today. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien el día de hoy. Happy Friday, yes, it's Friday. Okay, today we have the speaking practice. Hoy nos toca nuestra práctica de speaking o pronunciation, ¿sale? ¿Vale? ¿Qué es lo que vamos a hacer el día de hoy? Bueno, pues hoy vamos a estar haciendo un tongue twister, ¿sale? ¿Vale? Con el sonido P, que son las palabras que estuvimos trabajando con el sonido P, ¿ok? Te voy a decir primero el tongue twister de una forma corrida, luego lo voy a repetir poco a poquito para que tú lo repitas conmigo y luego lo voy a practicar contigo despacito todo junto y vamos a ir aumentando de velocidad, ¿ok? Entonces, va la primera que es de corrido para que escuches cómo va, ¿sale? ¿Vale? Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. ¿Ok? Vamos despacito. Pink and purple pencils. Repeat. Pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Ok, vamos a intentar cantar, hacerlo todo junto, las primeras dos oraciones de corrido, ¿sale? ¿Vale? Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Ok, ahora vamos a intentar decirlo todo junto de corrido, despacito, ¿ok? Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Very good. Vamos a decirlo, sorry, vamos a decirlo más rápido, ¿sale? ¿Vale? Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Faster. Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Faster. Pink and purple pencils, pens and pencil cases. Peter and Patricia drawing funny faces. Okay? Well, that's it, okay? So, what I want you to do, ¿qué es lo que quiero que hagas? Quiero que te pongas a practicar este tongue twister así primero despacito, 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 hasta que me lo puedas decir así rapidísimo sin equivocarte, ¿sale? ¿Vale? Y me vas a practicar las palabras que estuvimos viendo con el sonido P, ¿sale? ¿Vale? Las que anotamos en nuestro cuaderno y que ilustramos, las vamos a practicar nuestra pronunciación para que nos salgan super duper, ¿sale? ¿Vale? Bueno chicos, pues I hope you have a great weekend. Espero que tengan un gran fin de semana. I will see you on Monday in our video. I send you kisses, hugs, and see you on Monday. Bye-bye.